Okafiliko okafa ka puka. Kambadhala wu mu kaleke kokule. Okwa lala a talela kombinga huno, okwa mininga tse. Omukulukadhi gwaye okwa lala a talela kombinga huno, okwa mininga tse. Oshinima sha simana, oshinima sha simana, oshinima sha simana molwashoka kutya ino kalike wa ninga nawa kutya musu ti ihele mo kuhe mwene. Weteko o amu ipe e signal ngaashi omeme to zala okayima he haka monikila lela he inkumbi ngwetu muli mono muli miipundi kutheni ko cholelo cha nawa o omatokolo ngono haga kuthwa keegentlemen haga kuthwa keegentlemen haga kuthwa kushakesheka esiku ngaashi ndi hali monikwa kushakeshe ohandi lombwele aantu oyendji kutya kutya okukala une eemiliona dhili ngapi kobank ndele ino enda ko wa talike oshigwana shitye kutya ya kungweye kuno experience monkalamwenyo nando kashona so ano natu kutheni kwiiholelwa iiwanawa Se atu kambadhaleni tu kwate aakulukadhi yetu nawa. Omuna aantu taya hepeke aakulukadhi yawo mo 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 society mu. Dhono ho shino ochuka maavali. Aavali aantu mbano ya pumbwa okulalekwa ndele naya lalekwe ngaashi aantu ya kala haya lalekwa nale. Otuna eehombo adhi teka movula eehombo adhi teka dhili 190 nenge kutya omathele gangapi adhi teka ike dha thika iiti ya kukuta. Aantu naya lalekwe mbaakwetu taya lalekwa ngaashi aantu ya kala haya lalekwa nale. Ne aagundjuka ngo tamu lalekwa ino lalekwa ike oshinima tashi pitilile kutsuno sho tashi pitimo ngo oproblema hateya mondjokana nokuipula lela lyaakuluntu mbe kulombwela ati nini oteko inatu kalike ethimbo sho wa ningwa neyi ngani hongo ngandi vulu okuhaka ndjetu owadhika oomeme nootate nootatekulu yeni kaakulukadhi yawo nde ino tya noka yene problem Iima ya pumbwa okusila oshimpwiyu aafuko, aagundjuka naya kale haya lalekwa ndele inaya lalekwa ngaashi aantu ya li haya lalekwa nale. Tangi unene. We might hate, we might miss, but.